Boko Haram yathamangisa anthu okwana 5,000 ndipo anthu amenewa athawira ku dziko la Cameroon. Ndifuna ndikupasireni nkhani yonse. Dzina langa ndine Samavita. Tiyeni tikhale limodzi. Mziko la Nigeria pakadali pano kuli chisokonezo m'madera ena kamba ka zipolowe zimene zikuchita gulu la Boko Haram. Ilo likuchita zipolowe zochuluka kwambiri ndipo anthu ambiri akuphedwa, ena akuvulala ndipo ena athawira ku Cameroon kamba ka zinthu zimene zikuchitikazi. Well, chitani like. Gulu la Boko Haram linayamba mchaka cha 2002 ndipo panali munthu wina dzina lake Muhammad Yusuf. Iyeyo anagwidwa ndi kuphedwa ndi apolisi mchaka cha 2009 chifukwa chakuti amakweza gulu likuti likhale gulu la mphamvu ndipo apolisi anamugwira ndi kumupha. Muhammad Yusuf ataphedwa, Abubakar Sheikh ndi amene anali osatira kwa Muhammad Yusuf anakhala osogolera gululi kufikira mchaka cha 2021. Naye anafa, koma mu nthawi yake naye anali atavuta kamba kuti anali kuzembesa anthu, ndipo mchaka cha 2015 anazembesa ana ena kuphatikiza asikana apasukulu yotchedwa Chiboko, komanso iyeyo anali kuchita ziwembu zochuluka. Atachoka Abubakar Shekau, kunabwera leader otchedwa Bakura Shahaba Modo. Iyeyo anali wa zaka zokwana 24 ndipo atatenga udindowu anapanga video kuuza boma kuti gululo ndilokonzeka kulimbana ndi boma la mzikolo, ndipo mu gulumo mwakhalanso kukanganirana kwa maudindo ena ndi ena zimene zimapangisanso kuti pena anthuwa amakhonza kumadana kapenanso mwina kuphana zifwamba zokhazokha. Zina mwa zinthu zimene zinapangisa Boko Haram ndi zinthu monga izi. Pa number 1, Muhammad akadana ndi maphunziro a chizungu ponena kuti amaphunzitsa zambiri zosemphana ndi chikhalidwe komanso zimene asilamu amakhulupirira. Ndiye iyeyo anayambisa gululi kuti asusane ndi zinthu zimenezi. Chinthu china chachiwiri, Muhammad ankafunisisanso kuti boma lizigwiritsa ntchito malamulo a Sharia law. Monga mukudziwira kale lamulo la Sharia lija limene limalimbikitsa lamulo lija lokuti diso kulipa diso, like okupha nzake naye aphedwe, ogwirira nayenso aphedwe ndi zinthu zina zambiri. Iwowa ankanena kuti akudana ndi zinyengo komanso zosayenera zimene zikuchitika mzikolo. Komatu zonsezi zimaoneka kuti panali wina wake amene ankamulakwisa munthu amene ankalalikira, munthu amene dzina lake linali Muhammad Marwa. Timvesa nkhani chakusogoloko. Boko Haram amatanthauza kuti Western education is forbidden, kapena kuti Western civilization is evil. Pachichewa kutanthauza kuna kuti maphunziro akwa azungu ndi okanidwa kuno ku Africa, kapena munjiraso ina amatanthauza kuna kuti maphunziro akwa azungu kapena kuchuluka mphamvu kwa azungu ndi koyipa. Koma chodabwisa ndichoti gululi limathandizira anthu andale ena odziwika mzikomo. Kuyambira mapeto a mwezi wa Septemba, gulu la Boko Haram lakhala likuvuta kwambiri ku Nigeria, ndipo mwezi uno, mwezi wa Oktoba mchaka cha 2025, zinthu zinafika paja pokuti zinthu zovuta chigawo chakumpoto ndi mbali ina yakummawa kwa Nigeria, kumene kuli madera monga Borno, Adamawa, Taraba, Banehi, Gombe ndi Yobe. Awa ndi madera ena amene gulu la Boko Haram avutako kwambiri. Gulu la Boko Haram lalanda tauni ya Kirawa imene ili mmalire a boma la Borno komanso imene lili mmalire a boma la Borno, ndipo lakakamiza anthu opitirira 5,000. Ndipo gulu ili linatentha nyumba ya amfumu a chigawochi, nyumba za asilikali komanso nyumba zina zochuluka. Koma asilikali aku Nigeria anayesesa kulesesa chiwembu chimodzi pamene Boko Haram imafuna kulandanso dera lina. Mu nthawi imene amalimbana ndi zigawengazi, apolisi ena anavulazidwa. Pakadali pano zafika pokuti gululi likulimbana ndi gulu linanso limene likuonesa ngati likufuna kumateteza zofuna za anthu.
anthu ochuluka, ziweto, katundu komanso nyumba ndi malo ena apamwamba awonongeka. Makalasi oposa 5,335 awonongeka. Zipatala zoposa 201 zasalazika, zimene zikuchititsa kuti anthu asowe thandizo la chipatala. Malo amene ankasungira madzi ochuluka awonongedwa, kuphatikizapo madzi akuvutanso. Malo ogawa mphamvu za magesi ndi matransforma zoposa 726 zawonongeka mu nthawi imeneyi. Mbewu zawotchedwa. Malo ochuluka amene kumachitika usozi anthu alesedwa kupangisa kuti chakudya chizisowa mdziko la Nigeria. Gululi lalanda malo ena a asilikali komanso kuwalanda zida zawo nkuwathamangisa. Katundu wa boma wa ndalama zoposa 1.9 trillion naira zawonongeka. Boma la Nigeria lakwanisa kupulumutsa anthu ena ogwidwa oposa 800, kugwira ena mwa makomanda a Boko Haram, komanso kupha anthu okwana 500 a gulu la Boko Haram, komanso kuwononga ena mwa malo amene amasunga zida zawo. Koma ngakhale kuti zachitika zinthu zonsezi, gulu la Boko Haram likupangabe ataki malo ochuluka kwambiri, koma nalo boma kumbali yake likuyesesa kuti lipereke chitetezo komanso lipereke zonse zimene anthu akufuna kuti anthu akhale otetezeka. Ndicho linga chokuti apulumutse anthu. Pakadali pano anthu oposa 100 ndi amene aphedwa ndi gulu la Boko Haram. Oya, tiyeni tizingopemphera kuti zisachitike ku Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatira.